An aller Rou gëtt hei awer iwwert eppes diskutéiert, wat eng grouss Verfassungsreform ass oder Ännerung ass. An dës Ännerung ass eigentlech an eisen Aen, wéi d'Madame Schoos och scho gesot huet, iwwerflësseg. An Dir sot awer, déi Ännerung wier néideg, An Dir argumentéiert dat da mat enger Menace. Dir sot am Fong, datt Der Angscht hutt, datt dat kéint geännert ginn an datt Der dofir wéilt déi heite Verfassungsreform maachen, fir datt an Zukunft keng Regierung zu Lëtzebuerg entstoe kéint, déi dann wéilt d'Ofdreiwung ofschwächen oder verbidden. An dofir setzt Der et elo an d'Verfassung, well d'normaalt Gesetz kënnt Der mat 50 Prozent änneren an eng Verfassungsännerung kënnt Der just mat 66 Prozent maachen. Da stellt sech dann d'Fro, Wie kéint dann zu Lëtzebuerg déi ominéis Regierung sinn, déi an Zukunft wéilt d'Ofdreiwung aschränken oder verbidden an déi Iech esou Angscht mécht, datt Der elo dës Verfassungsännerung wëllt maachen. Dat si jo mir. Dat ass jo d'ADR. Well deemools an der Kommissioun, wéi Der dat do virgestallt hutt, hutt Dir alleguer gekuckt op mech. An Dir hutt jo geschwat dervun, dass dat an Zukunft esou kéint kommen an dass mir jo do sinn. An da stellen ech mer d'Fro, Gitt Der dervun aus, dass mir, dass d'ADR an Zukunft 30, 40, 50 Prozent kritt, fir esou eng Ännerung oder fir d'Ofdreiwung ze verbidden oder ofzeschwächen? Dat ass vill Vertraue wat Der an eis hutt, mee et ass jo am Fong dat, Wat Der hei sot, an et ass genee dat doten, fir dat, dass Der et, an Dir argumentéiert jo esou, dass Der hei dës Verfassungsännerung wëllt maachen. Oder gitt Der dervun aus, dass d'CSV vläicht erëm Schwenk zréckmécht un hir Wuerzelen an dass si wëllen d'Ofdreiwung erëm zréckschrauwen? Bei der csv steet jo nach den C am Numm. C ass chrëschtlech. Chrëschtlech ass fir d'Liewen a géint d'Ofdreiwung. De Luc Frieden sot am Interview, bei der csv stéing den C net méi fir d'Relioun, mee fir Wäerter. Ech hale fest, op jidde Fall net méi fir chrëschtlech Wäerter. An den Här Frieden hat och gesot, datt ee Fir 2024 engem Interview, datt een den Droit de l'avortement net misst an d'Verfassung schreiwen, dat fir eng Amerikanisation du débat. Elo maachen se et awer. An do kann een sech Froe stellen, well ouni elo wëllen hei grouss aus der Këscht ze sprangen, mee hei kënnt eng Propositioun vu ganz lénks, vun zwee Lénken, déi wëllen hei dat an d'Verfassung schreiwen. A wat mécht d'CSV, déi nach wéi kuerz virdru gesot huet, si wéilten dat net an d'Verfassung hunn? Bumm, kippt se ëm. An do stellen ech mer d'Fro, Wéi, wéi hält een nach u gewëssene Wäerter, u gewëssenen Aussoen, u gewëssene Wuerzele fest? Oder geet een einfach hin als csv a wann esou eppes kënnt da vun de Lénken, da seet een, okay, da fält een ëm. Da mécht een nach e klengen Trick, da seet een, oh, mee bei eis kënnen se ofstëmmen, wéi se wëllen. Mee dat hei wäert jo awer nëmme kënnen Vläit leeë mär eis einfach besser u wéi där. Dat hei wäert nëmme kënnen duerchgoe mat der csv hirer Ënnerstëtzung. An dat wäert jo wahrscheinlech och elo geschéien. An dat, mengen ech, ass e Beweis derfir, dass eigentlech, an dat ass dat, wat och ganz vill Wieler mir déi lescht Zäit soten, d'CSV ass net méi hei am Land eng konservativ Partei, soss hätt se einfach kënne soen, argumentéieren, wéi den Här Frieden, dat do ass onnéideg, dat ass eng amerikanesch Debatt, dat brauche mir hei net. An Dir hutt dat natierlech do kënnen deenen opzwéngen. Dat ass, dat ass, dat ass krass. Ech wëll Iech da ganz kuerz hei soen, Virun, virun 1978 ass geschwat gi vu fréier. An ech wëll Iech hei soen, vu wou d'CSV kënnt, an dat war d'Meenung an der csv nach bis an d'achtzeger Joren, an et si eng Partie Leit, déi heibanne sëtzt, och Member ginn an der csv. An do war eng Ried hei an der Chamber, Chamber vum Jempy Glesener, dee grousse Resistenzler war, deen zu Hinzert war, deen e richtege Patriot war. An deen huet hei gesot, an ech zitéieren dat elo einfach. Et ass net nëmme mäi Recht, mee och meng Flicht, Iech meng Meenung derzou ze soen. Ech erënneren drun, dass am Krich d'Nazie versicht hunn, eis Lëtzebuerger Jugend ze vernichten, wat hinne Gott sei Dank an dank deene Lëtzebuerger Patrioten net gelongen ass. Duerch dëst Gesetz, d'Ofdreiwung, soll mat staatlecher Erlaabnis onschëllegt jonkt Liewen zerstéiert ginn. Also op eng aner Manéier gëtt dat Wierk vun deemools vun den Nazien weidergefouert. Wéi vill, wéi vill gutt. Dat ass csv. Ech zitéieren csv. Csv, Zu enger Zäit war dat do nach üblech, wou Leit vun Iech an d'CSV agetruede sinn. Dir musst zum Schluss kommen, wann ech gelift, Här Keup. Ech kéint, ech kéint nach aner, nach aner Zitater hei bréngen. Ech wollt dat, ech wollt dat eng Kéier hei ganz kloer soen. Dat ass, dat ass, dat ass csv gewiescht bis d'Achtzeger, deelweis nach bis an d'Nonzeger Joren. Sou, zum Schluss. Well dat heiten eng Verfassungsreform ass a well mer prinzipiell derfir sinn, dass bei esou Punkten d'Bevölkerung mat entscheet an engem demokratesche Sënn, si mer derfir, dass een dat heiten engem Referendum ënnerstellt, wou d'Leit, d'Bierger hei am Land decidéieren, ob et soll an d'Verfassung kommen oder net. An duerfir ginn ech Iech an deem Sënn, Här President, eng Motioun. Merci.